Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит астуденттә ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Мой дорогой зритель, ты нужен искусству. Всё самое ценное в сердце храня, сомнения забудь и доверься вмиг чувству. В толпе же не стоит терять своё «я». Иана Еныкь илхыҵуеит 22 шықәса, аҵара лҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амагистратура актәи акурс аҭоурыхтә факультет аҟны. Ашкол аамҭақәа раан аҭыԥҳа амаҭәарқәа зегьы лықәҿион, аха аиҳабыратәи аклассқәа рахь даннеи, лҭаацәа рабжьгара дазыӡырҩны илыӡбоит аҭоурыхҭҵааҩ изанааҭ алылхырц. Убри аҟнытә, ашкол даналгалак, дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ашкол саналгоз ашықәс азы, 11-тәи акласс санҭала, еиҳа схәыцуа салагеит раԥхьатәи азанааҭ иаласхуа. Сара сырҵаҩы Марина Геннади-иԥҳа агәыблыра слыркит аҭоурых аҭҵааразы. Уи ашықәс азы сара схы аласырхәит олимпиадаҟны, уа аиааира згеит. Уи иабзоураны ԥышәада аҭоурыхтә факультет сҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Иана лҵара ҳәаақәа ирҭагӡаны аетнологиа, археологиа, адунеи зегьтәи аҭоурых уҳәа амаҭәарқәа дырхысуеит, илырҭбаауеит лхәыцшьа. Убарҭ аамҭақәа раан аҭыԥҳа лхы алалырхәоит Аԥсни уи анҭыҵи аҿар рыбжьара имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа, изныкымкәагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанылкылахьеит. Актәи акурс инаркны сара схы иаласырхәон еиуеиԥшым аконкурсқәеи аконференциақәеи. Аха зегь раасҭа иалкааны иаласхыр сҭахуп Киргизиа ҳцара. Ҳаҟан астудентцәа, насгьы ҳарҵаҩцәа. Мчыбжьык ала иаҳбақәаз аметодикақәа, нас Аԥсныҟа ҳанхынҳәыз, араҟа ҳхы иаҳархәо ҳалагеит. Дыҟамзар ҟалап аҟазара азҿлымҳара азымҭо ауаҩы. Зыӡбахә ҳамоу аҭыԥҳа лҵара инаҷыданы ажәеинраалақәа лыҩуеит. Иана иазгәалҭеит арҵаҩы изанааҭла аус зуаз, аамҭа-аамҭала ажәеинраала аҩрагьы иазҟазаз ланду илҿылҵааз шмаҷым. Сара санду илыхьӡын Цушба Раиса, лара акыраамҭа ашкол аҟны рҵаҩыс аус луан. Аԥхынраан саҳәшьеи сареи есышықәса лышҟа ҳцон, лара лоуп абри ашәҟәы аԥхьарагьы абзиабара сзыркыз. Ашкол санҭаз ажәеинраалақәа аҩра уамак сызҿлымҳаӡамызт, аҩбатәи акурс саналга ауп ажәеинраалақәа аҩра саналага. Сара иҟасҵеит схатәы ажәеинраала реизга, иахьӡуп иара «Говорит Ианель». Ус изахьӡузеи ҳәа шәсазҵаауазар, сара сыхьӡ Иана иамоуп еиуеиԥшым аформақәа. Урҭ рҟынтә зегь раасҭа бзиа избоит Ианель, исылшоит исҳәарц уи иара сыпсевдонимуп ҳәа. Апоет қәыԥш ҩышықәса раахыс иаԥылҵахьеит 100 инареиҳаны ажәеинраалақәа. Урҭ ртематика акырӡа иҭбаауп. Есқьынгьы изызкыз, иахьагьы изызку лыҩныҵҟатәи аԥсабара, лцәаныррақәа, лхәыцрақәа роуп. Амуза анылзааилак, лхы иҭагьежьуа ацәаҳәақәа ақьаад ахь илгоит. Ажәеинраала аҩны саналгалак, еидара хьанҭак шьҭасҵазшәа сааҟалоит, лҳәоит лара. Иана лхатә жәеинраалақәа асоциалтә ҳаҭақәа рҟны иаԥҵоу стихи.ру ҳәа хьӡыс измоу адаҟьахь иҭалгалоит. Иана лажәақәа рыла, иалылхыз азанааҭи ажәеинраала аҩреи зынӡа еиԥырхагам. Уимоу, ииашан уазнеир, ихеибарҭәааргьы алшоит. Аамҭа анлымоу аспорт лнапы алакуп. Аҭыԥҳа бзиа илбоит атлетика ласы. Изныкымкәа аицлабрақәагьы лхы рылалырхәхьеит, егьаанылкылахьеит аԥхьахә ҭыԥқәа. Ашкол санҭаз инаркны сара схы иаласырхәон еиуеиԥшым аспорт аконкурсқәеи насгьы арратә ахәмаррақәа. 2021 шықәсазы аҭыԥҳа лхатә харџьала иҭлыжьуеит «Говорит Ианель» ҳәа хьӡыс измоу лажәеинраалақәа реизга. Иана лажәеинраалақәа рҟнытә илықәҿиеит ҳәа илыԥхьаӡоит, иара убас зегьы ирылкааны илымоуп «Железный мустанг» ҳәа хьӡыс измоу лажәеинраала. Уи аҭоурых даараӡа иӷәӷәоуп, иазкуп Аԥснытәи Аџьынџьтәыла еибашьра иҭахаз арԥарцәа Еныкь Геннади, Зураби Игори Канџьариа, насгьы Џьамбул Џьопуа. Только герои за Родину встали. Жизнь отдадим за отчизну свою. Много героев судьбы не узнали и погибали в бессмертном бою. Иахьазы аҭыԥҳа лыгәҭакқәа иреиуоуп ажәеинраалақәа реизга даҽа шәҟәык аҭыжьра. Уи анагӡаразы есыҽны лхы аус адылулоит. Бзиа ибаны уус уанаҿу, алҵшәа бзиа аанамхәар ҟалом. Уи ажәаԥҟа ахшыҩзышьҭра алҭоит Иана Еныкь-ԥҳагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.